Hola amiguitos, bienvenidos a Toys and Toys. Hemos preparado un sobre, una carta, nuestra carta a los Reyes Magos. Queremos hacer llegar a los Reyes Magos otros deseos de juguetes para todos vosotros. Y aquí la tenemos, vamos a verla un poco con más detenimiento. Como veis es un sobre muy grande, hemos pedido muchos juguetes para poder mostrar a todos vosotros los juguetes que nos traigan los Reyes. Vamos a ver si nos hacen caso sus majestades, los Reyes Magos de Oriente, y mañana nos traen muchos juguetes para poder mostraros a vosotros, ¿vale?